sur Kanal Austral. Nou lé dan lémisyon Koz pou nou sèt semèn ankor avèk dé zartis de La Rényon, défoi dé zartis de l'oséan Indien. I vien rozoinn anou konmsa pou fèr in ti moman avèk nou é dan Koz pou nou, bien antandi, sé du live, sé de la mizik vréman de shé nou. Isi, i trish pa, i zoué vréman de la mizik. É pou tousa, nou na dé jan isi zordi avèk nou, dé marmay ki fé la mizik dopi trè lontan é ki fé vréman du live avèk zot, i plézant pa parske tout banna lé mizisien épi na le leader avèk nou, bien antandi, du group Sens Unique, i apèl Luciano. Koman i lé, Luciano ? Ben, bonjour, sa va ? Sa va, sa va, sa va. Luciano, na lontan pou koni anou. Ah, ben, i fé, ouais, i fé 3 an, 3 an, 3 an, nou la pa ni isi, hein. Dernié foi k'nou la ni, nou té ankor de lot koté, dan in ti mézon o bor de la mèr, laba, hein. Voilà, voilà, sé sa mèm, voilà, sé sa mèm. Voilà, mé antretan, nou la déménazé, nou la ni in ti pé pli gran isi. Ouais, oui, nou la évolié osi. Ben, amoin, lakèy lé touzour la, avèk zot, tout lékip, hein. Dakor, OK, alor. Mé voilà, épi le dékor, moin, lé vréman super. Ouais, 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 nou la fé in ti pé pli profésionèl, on diré. Avan, nou té bonpé de koulèr. Bonpé de koulèr. La, nou rès in ti pé dan le noir avèk kèlk tash de koulèr. Mé nou lé pa isi pou parl dé studio de Kanal Austral, nou lé la pou parl du group Sens Unique. Alor, Sens Unique, la késtion, a mon avi, tout le moun i doi poz toultan, é sa touzour dan le mèm sans. Touzour, parske, an fin de kont, nou na pa le droi tro alé loin non pli, hein. Ouais, ouais. Konm i di, sa va de lavan, é sé pou sa nou la mèt le non Sens Unique, hein. Sens unique, sa i vé dir alé de lavan, batay pou avansé, ke lé bon, ke lé pa bon, ben, i fo i travèrs la rout. Ouais. Ben, voilà. Avèk pa mal d'album. Out dernié album lé sorti néna 3 an osi. Voilà, la, ouais, l'album Patience, ouais. Patience, hein. Voilà, i fé, ben, i fé 3 an ke l'album lé sorti, ke mi tien a remèrsié, ben, bonpé de moun ke la aprésié sèt album-la. Ouais, ouais. Voilà, sé pou sa ke, bon, 3 an apré, mi vien rann, rann anou vizit. Ouais, Jean-Claude, in ti vizit, voilà. Épi tout demoun i rogard anou osi, hein. Dakor. Ben voilà, pou dir in ti pé sak nou fé, in ti pé nout aktialité. Alor, pandan sé 3 an la, Luciano, mi koup aou in ti pé, eskiz amoin, mé pandan sé 3 an la, kosa le group Sens Unique lé devni, kosa le group Sens Unique la fé konmsa ? Ben, la fé la mizik. Ben oui, sa oui, la mizik, sé sir. Oui, la fé la mizik, la fé konèt sirtou sèrtin shanson ke vréman profi, vréman ke tout demoun La Rényon la akèy se morso-la é, koman dir, avèk le kèr, hein. D'ailleurs, le group, le morso Profi, hein, kan zot i, dan le klip, hein, é ben, sé le fon d'ékran ke zot i voi la, sé le fon d'ékran de nout studio. Ah, dakor, dakor. Oui. Oui, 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 super. Ouais, ouais. É Profi, sé in trik k'ou la, sé in klip k'ou lavé fé a kèl landroi, sa ankor, sa ? Ben, nou la fé sa dan l'Est. Dan l'Est, ouais, ouais. Épi in parti an studio osi. Voilà, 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 exactement. In parti an studio, in parti déor, nou la fé sa in pé Sainte-Marie, sé pou sa néna le zoli pié flanboyan dedan, lé bien fléri la, ben, nou la fé sa, nou la fé sa a Sainte-Marie, épi, ben voilà, épi, konm i di, ben, le trik, ziska lèr, i marsh bien. I akèy. I marsh bien. Ou pé dir ke Profi, sété inn de bann morso ki marsh le mié ? Ouais, mi pans ke, an fin de kont, mi pans ke, o fur é a mezir le tan va pasé, i fo ke nou di vréman dé shoz réèl. Hein, hein. Sak i spas vréman, fo pa nou voil anou sèrtin fas, ke la vi lé konmsa. Mé mi pans ke, ben voilà, sé pou sa ke lé jan la akèy se morso-la konmsa, parske zot i koné ladan, ma pa di dé mansonz ladan, ma la di la réalité, ben, sé pou sa ke lé jan partou ousa mi shant sa, ben, voilà, bon, le zafèr lé la. Mé apré, ben, sé in mésaz, sé in mésaz. Dopi konbien d'tan sa, se morso-la ? Dopi konbien d'tan sa, ou la fé se morso-la ? Ben, morso-la, bon, on va dir avan. Ben, l'album lé sorti na 3 an, hein ? 3 an, ouais. Li té isi de sèt album-la, sa, Patience, hein, sé sa. Mé avan, ou lavé fé se morso-la, ou la ékri ali dopi pa mal de tan de sela, hein ? Ben, pétèt, ouais, in an avan. In an avan, in an avan anrozistré, mi pans. Ouais, ouais. É sak ou di dan se morso-la, 4 an pli tar, la u dé shanjman, oubien sinon, lé o mèm stad ? Hein ? Ben, banna lavé fé touzour profi mèm. Oui, ben, lé touzour sa, ben, an fin de kont. Touzour d'aktialité. Ben, lé touzour, an fin de kont, sa, sé, i fé parti de la vi, an fin de kont, ke néna, ke parèy, néna touzour, mé apré, mi pans ke pétèt, avèk le tan, néna demoun va konprann, an fin de kont, le mésaz vréman ke lé inportan, mi tien a dir. Ouais, ouais. Ou voi ? Parske nou, ben, nou pran laz, sé bann marmay dèrièr, é ben voilà, é ben, i fo pa ke zot i pèrd tout domin matin, ouais. I fo ke zot na touzour zot ti plas. Ouais, ouais. La Rényon, tousa, ouais. Sé pou sa mi tien a dir sa, mé voilà, mé apré, konm i di, sak i doi arivé va arivé. Mé apré, si tank ou gingn défann in ti pé, di lé shoz vréman ke ke sa i spas pli tar, mé pétèt avèk le tan, mi pans ke lé jan va konprann vréman le sans de morso Profi. Parske moin, kréol, konm nou tout, in, nou tout lé kréol, mé le kréol, li pran le tan a konprann, li pran le tan a réfléshir dé parol, dé shanson, tousa. In, mé sé pou sa, moin, o profon de moin mèm, mi di, bon, bin, koman fo bien kréol va revlozé, koman. Dakor, alor. Va arivé in zour. In, é Lucien, ou pé pa vnir isi shé Kanal Austral si ou fé pa se morso-la. Profi, pa posib. Bin non, lé inposib parske déza, bin, le klip la été réalizé par Kanal Austral, voilà. Bin voilà, épi, bin voilà, le shanson i tourn touzour ziska zordi. Ah oui, la touzour le morso shé nou, in, touzour, in. Le morso domoun i yèm, kosa ou vé. Ouais. Konm dizé kèlkin shé nou laba, momon i yèm, ah oui, voilà. Voilà. É la, ou la pa ni tousèl parske ou la ni avèk kèlk mizisien aou la, in, avèk out batèr. Sé ki out batèr ? Bin, le batèr, sé in ti marmay k'on va dir ke mintnan li fini gran. Ou rapèl kan la fé le klip Profi, li té pti konmsa. Oui, ankor pli pti, ouais. Voilà, voilà. A 4 an de sela, in. Voilà, mé ali, on va dir, li lé konm mon zanfan, mé li tonm le garson in gran kopin amoin, li apèl Colbert, Colbert Mounichi. Bin voilà, épi, bin, dopi li lé avèk nou, se ti marmay-la, bin, li aport anou dé shoz osi. Parske kan nou sa zoué si podium, li di, ouais, bin, i rogard ali, li di, ah, la vi ali kan li lé pti, é a fur é a mezir li grandi. Ouais, ouais, ouais. Bin voilà, i fé plézir ke in ti jenn konmsa. Ouais, ouais. Bin voilà, sé pou sa, é bin, li lé touzour avèk nou, i fé 3 an. Épi, bin voilà, mi souèt ali, Dakor. Bin, moin, mi lès azot, bin la, i revien, sa fé le morso. Zot i fé le morso Profi, é konm i revien, apré nou parl in ti pé du klavié, in ti pé du gitaris a koté. Lé bon ? OK ? Dakor, sa marsh. Alé, bin, lé parti alor. Alé. Partou nou lé ékspilsé, parske nou la poin la moné pou nou péyé. Téléfone pou abiz de si ti maléré, nou pou kontrint diri pou manzé. Nou néna bonpé gro bazar. La pou fé profi si mon péi, La Rényon. Oté mèm ti bout la tèr mon granpèr. Fini ariv dan la min prokirèr. Oté nou pé pa mor kouyon dési la tèr, dan sèt mon péi. Shakinn néna son langaz, fini alé, lo tan lésklavaj. Mé nou pé pa mor kouyon dési la tèr, dan sèt La Rényon. Fransé nou lès si papié, mé rényoné, kan nou san nou lé. Partou nou lé ékspilsé, parske nou la poin la moné pou nou péyé. Téléfone pou abiz de si ti maléré, nou pou kontrint diri pou manzé. Nou néna bonpé gro bazar. La pou fé profi si mon péi. Oté mèm ti bout la tèr mon granpèr, fine ariv dan la min prokirèr. Partou nou lé ékspilsé, parske nou la poin la moné pou nou lité. Téléfone pou abiz de si ti maléré, nou pou kontrint diri pou manzé. Nou néna bonpé gro bazar. La pou fé profi si mon péi, La Rényon. Oté mèm ti bout la tèr mon granpèr, fine ariv dan la min prokirèr. Mé nou pé pa mor kouyon dési la tèr, dan sèt mon péi. Shakinn néna son langaz, fini alé, lo tan lésklavaj. Mé nou pé pa mor kouyon dési la tèr, dan sèt La Rényon. Fransé nou lès si papié, mé rényoné, kan nou san nou lé. Mé nou pé pa mor kouyon dési la tèr, dan sèt mon péi. Shakinn néna son langaz, fini alé, lo tan lésklavaj. Mé nou pé pa mor kouyon dési la tèr, dan sèt La Rényon. Fransé nou lès si papié, mé rényoné, kan nou san nou lé. in sak, li trèn, li lé in bivèr larak. Lé loin son ti kaz an pay. Nou aprann kréol pou in vay. Pa parèy ali, on fout nout koulèr, li lé la pou mèt ali anlèr. Mé nou pé pa mor kouyon dési la tèr, dan sèt mon péi. Shakinn néna son langaz, fini alé, otan lèsklavaz. Mé nou pé pa mor kouyon dési la tèr, dan sèt La Rényon. Pansé nou lé si papié, mé réyoné dan nout san doulé. Mé nou pé pa mor kouyon dési la tèr, dan sèt mon péi. Shakinn néna son langaz, fini alé, otan lèsklavaz. Mé nou pé pa mor kouyon dési la tèr, dan sèt La Rényon. Pansé nou lé si papié, mé réyoné dan nout san doulé. Partou nou lé ékspilsé, parske nou la poin la moné pou nou péyé. Lé van pou abit dési ti maléré, nou pou kont pran dé ri pou manzé. Moin néna mon bèk o bazar, la pou fé profi si mon péi. Oté mèm ti bout la tèr mon granpèr, i ariv dan la min prokirèr. Oté nou pé pa mor kouyon dési la tèr, dan sèt mon péi. Shakinn néna son langaz, fini alé, otan lèsklavaz. Mé nou pé pa mor kouyon dési la tèr, dan sèt La Rényon. Pansé nou lé si papié, mé réyoné dan nout san doulé. Oté nou pé pa mor kouyon dési la tèr, dan sèt mon péi. Shakinn néna son langaz, fini alé, otan lèsklavaz. Mé nou pé pa mor kouyon dési la tèr, dan sèt La Rényon. Pansé nou lé si papié, mé réyoné dan nout san doulé. Libèrté, égalité, fratèrnité. Mé ousa i lé sa ? La libèrté, égalité, fratèrnité. Pa pou ti maléré sa. La libèrté, égalité, fratèrnité. Mé ousa i lé sa ? Voyons, momon. La libèrté, égalité, fratèrnité. Pa pou ti maléré sa. Oh, mé nou pé pa mor kouyon dési la tèr, dan sèt mon péi. Shakinn néna son langaz, fini alé, otan lèsklavaz. Mé nou pé pa mor kouyon dési la tèr, dan sèt La Rényon. Pansé nou lé si papié, mé réyoné dan nout san doulé. Mé nou pé pa mor kouyon dési la tèr, dan sèt mon péi. Shakinn néna son langaz, fini alé, otan lèsklavaz. Mé nou pé pa mor kouyon dési la tèr, dan sèt La Rényon. Pansé nou lé si papié, mé réyoné dan nout san doulé. Pansé nou lé si papié, mé réyoné dan nout san doulé. Pansé nou lé si papié, mé réyoné dan nout san doulé. Pansé nou lé si papié, mé réyoné dan nout san doulé. Pansé nou lé si papié, mé réyoné dan nout san doulé. Eh ben, nous revoilà, Luciano. Nous revoilà. Apré sa, ou fé transpir anlèr. Ah, ben, il fait chaud ici, il fait chaud, voilà. Apré, konm i di, kan i travay, i fo i transpir. Ben, voilà, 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 hein. Comme dirait notre grand ami Jean-Pierre Boyer, quand on est sous le feu de projecteur, lé normal k'ou transpir, hein. Les feux du projecteur, des projecteurs, hein. É talèr nou la parl du batteur, hein, le jeune marmay la. Au clavier, nou avèk ki ? Ben, au clavier, néna Patrice Seychelles, ke super, super mizisien, ben, super mantalité osi, parske sé dé gars ke mi pé kont dési. Ben voilà, ke i fé bientôt 3 ans ke li lé avèk nou. Ben voilà, épi nou fé kan mèm pa mal de podium avèk, nou fé pa mal de, koman dir, de d'anbians. I voi zot i travay bonpé parske son klavié lé toujour la, ou voi, sé in klavié lé izé, in. Ah, lé izé, in, a fors de transport ali d'in landroi a lot, de podium an podium, i voi ke sé in klavié la véki, é sé sa ki fé ke lé son lé méyèr ankor, parske sé, kom dizé, in, défoi, néna in pé de matérièl, in, lé in pé aseptizé, sétadir i mèt la fé zoli. In, épi néna d'ot kom sèt-la, i mèt pa la fé zoli, i mèt la pou zoué avèk. Ah, ben non. Voilà. Ben, normalman, in instriman, li lé fé pou sa. Ben ouais. Ah, in. Ben, sa lé kom in marmit, sa, tan ki vièyi, lo kari pli bon. Ben voilà, voilà, voilà. Ben, ou koné Réunion, parske ou la déza vni fé la kuizine, ou, shé nou, in. Ouais. Na kèlk zané de sela, in, na kèlk zané. Ah ouais, i remont, in. Non, moin osi, 4 an de sela, a pé pré, in. I remont, i remont, ouais. Ouais, ouais, ouais. Ben, mi pans ke pétèt nou va remèt sa bientôt. Ah, bien sûr, bien sûr. É le gitaris ke nou lavé a koté la, la. Oui. Ali, sé ki ? Le gitaris, parèy, sé Brian Marie-Catan. É li, parèy, in jenn marmay motivé ki zoué la mizik avèk pasion. É voilà, mi pans k'avèk sé jenn-la, mi pans ke domin matin, lavnir lé asiré dèrièr. Ouais. Parske sé bann marmay ke zot i èm sa. Zot i èm sa, zot i, voilà, zot i batay pou sa, an fin de kont. Épi zot i rod lo bout. Zot lé pa kom nou dan tan lontan, nou, dan nout zénérasion. Lé bann jenn zordi la, zot néna tout pou roshèrshé, internet, tousa, zot i, ouais. Nou, nou la zoué dan kann, nou, nou la pran, nou la pran dan kann. Voilà. Nou la pran kann a sik, mesdames et messieurs, in, pa kann. Voilà, nou la pran zoué dan karo d'boi, on va dir, ouais, ouais. Nou té mizisien komsa, nou. Mé zordi, bann marmay zordi, lé striktiré, lé zinstriman zordi, lé abordab. Pa pou dir, in marmay zordi, si li vé pa aprann in trik, li pé pa aprann, tousa lé abordab, mé, ben voilà, zordi, ben, sé sa ki fé Sens Unique zordi. Ben ouais. Apré, néna osi, mintnan, in not gitaris ke lé pa la, i apèl Philippe Miranville, ben, li pa gingn koz travay. Bien sûr. Mé voilà, É apré, fo pa oublié, Luciano, ke seré Sens Unique si nou lavé poin Luciano avèk nou, in ? Parske ou lé kan mèm atipik, ou fé parti de sé rar artis. Kom mi di rar artis la, mi vé pa vant aou, parske mi vé pa linprésion ke out shoviy sa anfl in ti pé, nou la, in, ou la, in. É sé ke ou fé parti de sé rar artis ki ariv a shanté é fé de la bas an mèm tan. Lé trè rar sa, parske ou koné ke sé dé zinstriman dékalé, kan la voi lé a lès, ben, la bas lé a louès. In ? Donk, lé vréman dékalé. É koman ou ariv pou métrizé sa ? Sa, sété in antrènman dopi pti oubien, sinon, lé arivé aou sa, kan ou na le don, ou na le don ? Ben, le travay osi. Le travay. Mi rapèl kan ma komans fé la mizik, ben, kan ma lavé 14, 15 an. An fin de kont, ma komans la bas an promié. Oui, oui. Ma komans la bas an promié é apré, ma shant su la bas o dépar mèm. Sa fé ke, voilà, ma fé fasilman omoin 3 an, 4 an shanté avèk la bas. É apré, ma la komans la gitar apré, on va dir 5 an pli tar. Donk, ma té fini in pé adapté avèk voi bas, voi bas. Kom i di, le dékalaz, an fin de kont. Mé apré, fo sèrvo, kom i di, lé koupé an dé, an fin de kont. Ouais, ouais. Sèrvo lé koupé an dé. É i fo fé in jimnastik intélektièl, sétadir dan out tèt, i fo ke i mont a droit, sa a gosh, i rovien par lot koté. I fo oubli kékshoz san pour otan pa oubli ali, parske i fo fé kan mèm lé not, alor ke ou oubli ali, la, kan ou shant, in, i fo pa nou oubli de dir sa. Lé mizisien ki ékout anou, i konpran sak nou vé dir, in. Kan ou fé de la bas é ke ou shant dési, i fo oubli a in moman doné la bas pou pouvoir konsantré aou su le morso dirèkteman. Su lé parol, in, su lé parol, in. Voilà, apré, ouais, a in moman doné, kan ou zoué, bon, ou koné ke la bas, li sava otomatikman. Ouais, ouais. É lé parol, i fo dir lé parol. É défoi, le pli difisil osi, sé kan ou zoué su la sèn, par égzanp, sé kozé. Ouais. Ou voi, la ou lé antrin zoué, é an mèm tan, i fo koz. Ouais, ouais, an mèm tan, i fo dir, ouais, koman i lé, sa va, se soir, bonsoir, tousa. É la bas, li, i kontinié toujour. La bas, li sava toujour, li. Ouais, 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 in. Ou voi, sa sé, mé apré, i fo donn fon osi, défoi, in. Bah ouais. Fo dir, in. Sé égzaktoman kom sélui ki shant, ki zoué de la batri. Avèk osi, lé osi konpliké. Voilà. Mé i fo dir ke la bas é la batri, sé dé zinstriman ki, kom on diré an bon latin, in solidum, sé solidèrman lié dan in orkès, in. Dan in orkès ousa ou na plizièr zinstriman, la bas é la batri, zot dé lé lié, sa. Oui, sé bas, batri, sé la klé dan, on va dir, dan le mond mizikal, dan tout lé janr mizikal, bas, batri, sé la klé. Parske la bas, i fo li repoz toujour su la gros kès. Bien sûr. I fo li bien pozé osi pou fé larmoni de la shanson. Ouais, ouais, fé le groove, voilà, voilà. Voilà, pou fé le groove. Mé apré, par égzanp, kan mi zoué avèk, moin, an tan ke basis, mi adapt amoin souvan avèk dot batèr. Parske ou zoué le promié morso avèk le batèr, bin, i fo ou ékout son gros kès. Ouais, parske lé pa tout batèr i zoué la gros kès parèy osi. Ouais. Donk, fo adapt aou avèk sa gros kès, konmsa la bas i poz dési la gros kès. Dakor. Mé apré, sinon, apré, mé bon, Lucien, nou la parl in ti pé teknik la, hein, mé sé pou ke tout lé zartis ki rogard Kanal Austral, parske Dieu sait si na pa mal, pa mal d'artis ki rogard anou tou lé zour, hein, é éséy de konprann in ti pé koman fonksionn tèl ou tèl group, hein, parske shak group i marsh pa parèy, hein, shakinn na sé prop kalité, na son prop fason de zoué la mizik, hein, é sé sa ki fé larmoni de tout sé mizisien, tout sé zartis ke nou néna isi a La Rényon é osi dan loséan Indien é ayèr osi, bien sir, poukoi pa. Zot néna in morso la, konmsa, la zot fé tout suit la, le morso i apèl koman ? Le morso i apèl Nout Fanal. Nout Fanal, konm i di, hein, nou la bezoin sa, nou la bezoin la limièr dan la vi. Mé sé in pé sa, nou la fé la shanson. Dakor. É Nout Fanal la, lé isi de lalbom, non, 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 oubien sé in tit, sé in tit inédi sa, inédi sa, voilà, sé in inédi ke moin lé antrin de fé dékouvrir lé jan pou lané proshèn, parske mintnan, nou la an projé de fé nout promié best-of. I sera pou lané proshèn, voir 2020, mi koné pa ankor. Best-of, sétadir konbien d'albom nou na déza la, alor ? Bin, nou na sèt albom. Sèt albom, hein, sa sé le sétièm, sèl-la, alor ? Ouais, voilà. Ouais, sa sé le sétièm. Apré, nou na ankor plin de tit, lé désidé konpil a droit, a gosh. Bin voilà, mé apré, la, moin sa fé, éséy de fé dékouvrir dé nouvo shanson pou le best-of de, on va voir, lané proshèn. 2019. Mésyé Bouglan, alé, an pitié, hein, konm i di, hein. Bin voilà, épi, bin, Nout Fanal, in pé la limièr. Dakor. Bin, lé bon, alé, nou fé sa alor. Hein, korèk. Anfin, zot i fé, moin, mé pa èk zot, moin la, sèt foi-si. Mi sa asiz lot koté laba, é mi sa rogard azot, hein. Julie osi, ou rogard osi, la, hein. Na Julie par isi, na Richard de lot koté a la teknik laba. Mi sa rozoinn banna é mi lès azot sur sèn avèk tout lékip. Lé bon ? Mon Fanal, sé sa, Mon Fanal ? Nout Fanal. Nout Fanal. Alé, lé parti. Mi voudré nout fanal i éklèr nuit é zour. Mi voudré nout fanal i ilimine pou touzour. Akoté ou, mon vi lé pi parèy ditou. Lot koté ou, i fé pi koshmar ditou. Si minui na solèy, èske sa lé réèl ? Si lé rienk in rèv, non, fo pa mi révèy. Mi voudré nout fanal i éklèr nuit é zour, i bril, i reflèt nout bonèr dan fé klèr. Pourvi ke sou nout toi, pou touzour nou néna la zoi. Apré lom dési la kroi, tou lé zour ma fé sign de kroi. Mi voudré nout fanal i éklèr pou touzour, i bril, i amenn la limièr dan nout kèr. Pourvi ke sou nout toi, pou touzour nou néna la zoi. Apré lom dési la kroi, an li mèm moin na la foi. Akoté ou, langois, le strès, non, moin la pi ditou. Dézormé koté ou, moin la gingn sort dann fénoir, zordi mi pé oir mon bann zidé suisidèr. Tousa lé loin, mi oi ankor dann rétrovizèr. Si té rienk in rèv, astèr fo mi révèy. Oh, oh, oh. Mi voudré nout fanal i éklèr nuit é zour, i bril, i reflèt nout bonèr dann fé klèr. Pourvi ke sou nout toi, pou touzour nou néna la zoi. Apré lom dési la kroi, tou lé zour ma fé sign de kroi. Mi voudré nout fanal i éklèr pou na la zoi. Ma pri lom dési la groi, an li mèm moin na la foi. Mi voudré in fanal ki éklèr nuit é zour, li bril, li reflèt mon bonèr dan fé klèr. Pourvi ke sou nout toi, pou touzour nou néna la zoi. Ma pri lom dési la groi, tou lé zour ma fé sign de groi. Mi voudré in fanal ki éklèr nuit é zour. Oh, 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 oh. Eh, pourvi ke sou nout toi, pou touzour nou néna la zoi. Ma pri lom dési la groi, an li mèm moin na la foi. Nout fanal, nout fanal, hein. Sa, sé vréman dan le best-of de lané proshèn, oubien sinon, sa va èt isi d'in huitième album ke sa sorti, sa ? Non, non, mi pans ke sera le best-of ke lé an projé, hein. Dakor. Sé le projé final parske ou koné zordi, lé CD i vann pi. Ouais. Lé album i vann pi. Ben, nou vé fé in best-of pou mark se fin la, an fin de kont, parske apré sa, mi pans pa ke nou va fé ankor dé album parske lé tèlman difisil. Épi, ben voilà. Sé pou mark la fin de, mi vé pa dir ke nou fera pi de shanson, hein. Nou va fé le best-of pou mark la fin de sipor, de se sipor-la. Le sipor ke, sipor CD. Voilà, ke lé domaz osi, ke lévolision lé pli for ke nou. Voilà, lé bien domaz parske avan, kan lavé in CD, ben, le moun té ashté CD avèk ou, li té gard, ah ouais, té zoli, ouais, néna lé non, tousa, ouais, mé zordi, sé in klé USB, la poin rien lé ékri, ben, zordi, sé de la mizik k'on apèl dématérializé. Voilà, hein, sétadir k'ou ékout de la mizik, mé ou koné pi ousa li sort. Voilà, hein, ou koné pa ousa, ou koné sé in ordinatèr dan lekèl li sort dedan, mé apré, ou koné pa osi lé jan ki lété dési. Donk, fo alé shèrshé pou savoir ki la fé sa, ki la fé sa. Alor ke sur l'album, ou lavé déza kan mèm omoin la figir le boug i shant déza, le non dé teknisien, le non dé zartis, dé mizisien apré. Lété inportan. Ouais, ouais. Mèm kan ou ariv avèk l'album, ben, ou donn le moun le travay dési la. Li néna in souvenir. Ou voi ? Mé in souvenir matériel. Voilà, li va mèt sa dan son larmoir, mé dan 10 an, dan 20 an, mé son marmay va gard sa, va dir, ah, mé papa, mon papa, lé... Ou koné koman banna i mèt sa dan vitrine bifé la, hein, ant lé vèr. Ou koné kan i mèt le vèr dan vitrine la, i mèt l'album dedan, konmsa. Ouais, ouais, ouais. Hein, pi tout le moun ki pas dan son kaz, i ariv son kaz, i trouv l'album dan vitrine, dan vèr. Ouais, ouais. Donk, ben voilà. Apré, fo pa ral tro for l'album, sinon i kas vèr apré osi, hein. Mé apré, ouais, voilà, sé sa lé in pé domaz. Mé apré, konm i di, tout shoz, bèl shoz, na in fin. Dakor. Mé apré, ben voilà, mé pétèt, ben, domin matin, sa, nou va trouv in ot konsèp, ben, lé bon, pli, OK, voilà. Hein, OK. Tout shoz na in fin. É nout émision osi, bien antandi, na in fin, hein. Nou té dan lémision Koz pou nou sèt semèn avèk Luciano, avèk le group Sens Unique. Zis pou nou, solman, le group Sens Unique, i égzis dopi konbien d'tan ? Ben, nou va fé, nou sa fèt nout 18 an lané proshèn. 18 an, ouais. Voilà, nou na plizièr konsèr dan la tèt, hein. Ouais. Ke sèrtin lié ke nou doi réaliz nout 18 an. Ben voilà, nou lé mazèr lané proshèn. Ah, lané proshèn alor. Donk lané proshèn, sé in gran fèt alor, hein ? Voilà, ben, de tout fason, nou va ni voir azot, tousa, pou partisip avèk nou, lé zafèr, hein. Mé mi koné ke zot i fé ankor pa mal de konsèr, pa mal de sèn, pa mal de mariaz, kominion, tousa osi zot i fé. Oui, oui, nou lé bokou dan le variété osi, parske nou èm sa. Ouais. Voilà, é voilà, si demoun i vé ke nou vien fé zot soiré, ninport koi, mariaz, tousa. Parske zot lékip, zot na lorkès ki va avèk, hein, voilà, nou fé tout, nou fé sono, limièr, lorkès, nou fé tout, voilà. Ouais, é néna in niméro de téléfone ? Ouais, 06 92 11 50 04. Dakor. Si zot i oi mi réponn pa, zot i lès in mésaz, apré mi rapèl. Dakor. Ben voilà, sinon, na pa de problèm. Ben, lé bon alor. Voilà. OK, nou fini sur le clip Profit. Dakor. Lé bon ? OK. OK. Apré, nou artrouv in proshèn foi dan in nouvèl émision. Ou atann pa 3 an, bon, ou vien anou, hein ? Non, mi pans ke sera pou lané proshèn, vi ke nou lé antrin prépar nout 18 an. Ouais. Ben, i fo bien mi vien voir azot in kou. Dakor, alor. Tout lékip. OK, alor. Voilà, ben, mèrsi bokou. Pi i paré ke randévou lé pri pou in émision de kuizine bientô avèk tout lékip la. Ouais, ouais, ouais. Lé bon ? Ouais, ouais. OK. Luciano, nou artrouv la proshèn foi alor. Ben, mèrsi bokou, mèrsi pou zot akèy, mèrsi pou zot shalèr ke zot néna, é sirtou pou la mizik La Rényon. Bien sûr. Nou la bezoin sa. Épi, ben voilà, bone kontiniasion azot. Épi, mi di tout demoun ke, tout La Rényon, tout demoun i èm lo séga, lo maloya, bin, kontinié mèt ansanm. Dakor, alor. Mèrsi bien. Mèrsi. Hein, nou artrouv la proshèn foi, hein. Nou lavé Richard dèrièr lé manèt de lot koté laba, o son é a limaz. Nou lavé Julie lot koté dèrièr la kaméra, bin, ki lé zis la, dèrièr moin, la, la. É apré, bin, nou artrouv la semèn proshèn, nou, dan in nouvèl émision Koz pou nou, toujour, toujour, toujour sur Kanal Austral, la shèn 23 sur Canal Sat, la shèn niméro 6 sur Zeop, la shèn niméro 20 sur SFR. É bien antandi, si zot i vé voir ou revoir sèt émision, ou mèm tout lé zémision de la shèn, i sifi d'alé sur www.canalaustral.tv. Alé, nou artrouv la semèn proshèn. Nou pé pa mor kouyon dési la tèr zansèt mon péi. Shakinn néna son langaz fini alé. Lo tan lèsklavaz. Partou nou lé èkspilsé, parske nou la poin la moné pou nou péyé. Léfor pou abiz dési ti maléré, nou pou kont grin dé ri pou manzé. Bon, néna bonpé gro bazar la pou fé profi si mon péi. Mèm ti bout la tèr mon granpèr fine ariv dan la min prokirèr. Partou nou lé èkspilsé, parske nou la poin la moné pou nou lité. Léfor pou abiz dési ti maléré, nou pou kont grin dé ri pou manzé. Bon, néna bonpé gro bazar la pou fé profi si mon péi. Mèm ti bout la tèr mon granpèr fine ariv dan la min prokirèr. Mé nou pé pa mor kouyon dési la tèr zansèt mon péi. Shakinn néna son langaz fini alé, lo tan lèsklavaz. Mé nou pé pa mor kouyon dési la tèr zansèt La Rényon. Fransé nou lé si papié, mé rényoné dan nout san nou lé. Mé nou pé pa mor kouyon dési la tèr zansèt mon péi. Shakinn néna son langaz fini alé, lo tan lèsklavaz. Mé nou pé pa mor kouyon dési la tèr zansèt La Rényon. Fransé nou lé si papié, mé rényoné dan nout san nou lé. Akoté vila kat zétoil, ti koki dan ra la bèl étoil. Tout son vi lé dan in sak, li trèn, li lé in bivé a la rak. Lé loin son ti kaz an pay, touzour pran kréol pou in fay. Kaparé li an fou nou toulèr, li lé la pou mèt ali anlèr. Mé nou pé pa mor kouyon dési la tèr zansèt mon péi. Shakinn néna son langaz fini alé, lo tan lèsklavaz. Mé nou pé pa mor kouyon dési la tèr zansèt La Rényon. Fransé nou lé si papié, mé rényoné dan nout san nou lé. Mé nou pé pa mor kouyon dési la tèr zansèt mon péi. Shakinn néna son langaz fini alé, lo tan lèsklavaz. Mé nou pé pa mor kouyon dési la tèr zansèt La Rényon. Fransé nou lé si papié, mé rényoné dan nout san nou lé. Partou nou lé èkspilsé, parske nou la poin la moné pou nou péyé. Léfor pou abiz dési ti maléré, nou pou kont grin dé ri pou manzé. Bon, néna bonpé gro bazar la pou fé profi si mon péi. Mèm ti bout la tèr mon granpèr fine ariv dan la min prokirèr. Mé nou pé pa mor kouyon dési la tèr zansèt mon péi. Shakinn néna son langaz fini alé, lo tan lèsklavaz. Mé nou pé pa mor kouyon dési la tèr zansèt La Rényon. Fransé nou lé si papié, mé rényoné dan nout san nou lé. Mé Mé nou pé pa mor kouyon dési la tèr, zansèt mon péi. Shakinn néna son langaz, vini alé, lontan lésklavaz. Mé nou pé pa mor kouyon dési la tèr, zansèt La Rényon. Fransé nou lé si papié, mé rényoné dan nout san nou lé. Libèrté, égalité, fratèrnité. Mé ousa i lé sa ? Mé ousa i lé sa ? La libèrté, égalité, fratèrnité. Pa pou ti maléré sa. Non, non. Libèrté, égalité, fratèrnité. Mé ousa i lé sa ? Mé ousa i lé sa ? La libèrté, égalité, fratèrnité. Pa pou ti maléré sa. Non. Mé nou pé pa mor kouyon dési la tèr, zansèt mon péi. Shakinn néna son langaz, vini alé, lontan lésklavaz. Mé nou pé pa mor kouyon dési la tèr, zansèt La Rényon. Fransé nou lé si papié, mé rényoné dan nout san nou lé. Mé nou pé pa mor kouyon dési la tèr, zansèt mon péi. Shakinn néna son langaz, vini alé, lontan lésklavaz. Mé nou pé pa mor kouyon dési la tèr, zansèt La Rényon. Fransé nou lé si papié, mé rényoné dan nout san nou lé. Fransé nou lé si papié, mé rényoné dan nout san nou lé. Fransé nou lé si papié, mé rényoné dan nout san nou lé.